Dobrý večer. Všetkých vás tu srdečne vítam. Tento, by som povedal, že až výnimočný večer. Ja sa teším, že všetci tí, ktorí ste sem prišli, ste si našli čas na takúto špecifickú udalosť, lebo dneska prvýkrát v histórii, ja môžem povedať na Slovensku, tu v Bratislave, budete mať jedinečnú šancu počuť jedného z najväčších lídrov práve spoločnosti Fireflies, ktorá vám tu bude dnes odprezentovaná. Dúfam, že tí, čo vás sem pozvali, vám povedali, prečo ste sem prišli. Viete, že ide o cestovanie? Ja dúfam, že áno. Že je spojené dokonca s obchodnou príležitosťou. Ako s cestovaním mať úžasné zážitky a nielen to, ale cestovať tak, ako nevyťahovať peniaze z vrecka, vám dnes prichádza porozprávať človek, ktorý je jeden z najúspešnejších rečníkov Fireflies celosvetovo. A ja mám, vážené dámy, vážení páni, práve tu čest ho uviesť Andrá Žigna. Szép estét kívánok! Takže pekný večer vám prajem. Múltkor olvastam egy rövid sztorit. Minule som čítal krátky príbeh. Az amerikai elnök egyszer az Alcatrazba ment tartani egy ilyen politikai beszédet. Americký prezident išiel raz do Alcatrazu držať takú reč, politickú reč. Ugye ez a legszigorúbban őrzött börtön volt annak idején. V tom čase to bolo vlastne najprísnejšie strážené väzenie. És mikor ott összegyűltek a rabok az udvaron, A keď sa tam na dvore vlastne zišli tí väzni, az elnök elkezdte a szokásos beszédét, prezident začal svoju obvyklú reč és azt mondta a tömegnek, hogy örülök, hogy itt vannak. a hovoril tomu davu, že som rád, že ste tu. Úgyhogy én is nagyon örülök, hogy itt vannak, Teda ja som veľmi rád, že ste tu. mert hogy én is ideértem nagy nehezen, A že- tőlem leküzdöttem. A že ja som sa teda sem dostal a mnoho policajtov som cestou stretol. Szigorúbb itt az ellenőrzések, mint nálunk Magyarországon. Je to tu dosť prísnejšie ako u nás v Maďarsku. Pár száz eurót mindig pluszbe el kell tenni, ha jövök erre. Musím si stále odložiť plus pár stoviek eur, keď tady to prechádzam cez De to. nagyon megértem, hogy ide értem. Ale teda som tu, Én Magyarországon élek, ja žijem v Maďarsku, Ignác András vagyok, moje meno je Ignác András, szlovák hangja kedves László, v slovenskom znení Šelmeci Ladislav és nagyon köszönöm neki előre is, hogy a gondolataim át tudnak menni önökhöz. a už teraz mu ďakujem, že teda moje myšlienky dokáže odozdať vám. Én régen voltam alkalmazott, utána 10 évig vállalkozó az építőiparban. Bola, kedy som bol zamestnancom a potom podnikateľom v stavebnom priemysle. 2008 után nem mentek olyan fényesen a dolgok, mint azelőtt. Po roku 2008 prestali byť také hladké tie veci ako predtým. És 2011-ben meg is rákezdtem egy üzleti lehetőséggel, amit önöknek bemutatok. A v roku 2011 som sa zoznámil s tou obchodnou príležitosťou, ktorú vám dneska ukážem. Én ma az önök meghívója nevébe fogok beszélni, egy szűk volt, egy óra hosszába. Ja tu dneska budem hovoriť v mene vášho pozývajúceho, zhruba Három hodinu. dologról lesz szó, A o troch veciach sa budeme baviť. pénzről, O peniazoch, megmutatom, hogy lehet több pénzt csinálni, több ezer, több tízezer eurót havonta. ukážem vám, ako môžeme zarobiť viac peňazí, viac desiatok tisíc mesačne. Ez jó lesz. To bude dobré? Dobre? Dobre. Megmutatom, hogy tudnak sokkal többet utazni, mint most. Ukážem vám, ako môžete oveľa viac cestovať, ako cestujete teraz. Azt is megmutatom akár teljesen ingyenesen is. Aj to vám ukážem, ako to môže byť úplne zadarmo. És ez most nem a kabaré, jó? Be fogok bizonyítani mindent, amit mondok. A toto tu nie je žiadny kabaret, ja vám všetko dokážem, čo hovorím. És van még egy érdekes dolog, amit úgy gondoltam, beszélgessünk. A je tu ešte jedna zaujímavá vec, o ktorej som si myslel, že poďme sa rozprávať. Ez pedig az idő. Čas. Az idő egy nagyon érdekes dolog. Čas je veľmi zaujímavá vec. A legnagyobb probléma, hogy nagyon gyorsan telik. Najväčší problém s časom je to, že veľmi rýchle plinie. És sokan ugye rengeteg időt a munkával töltenek. A mnoho ľudí obrovské množstvo času stráví prácou. Mert elvégzek egy munkát, megkapom az ellenértékét, Pretože odvediem nejakú prácu, dostanem za to odmenu és utána megint el kell végezni a munkát, hogy megkapjam az ellenértékét. a do budúcna musím zase odviezť nejakú prácu, aby som mohol dostať odmenu. Ugye ez 20 évesen nagyon lelkesítő, mert hangosak vagyunk és el kell költözni otthonról. Az Pretože keď máme 20 rokov, tak je to celkom také, že človeka to motivuje, pretože chceme sa odsťahovať z domu. De ahogy telik az idő, látom, egyre jobban 50 fel, ez már elég unalmas, mert telik az idő. Ale keď plinie čas a už máme zhruba okolo 50, tak človek si povie,
poďme niečo robiť, lebo veľmi rýchlo plinie ten čas. És amit én megmutatok önöknek, hogy úgy is tudnak jövedelemre szert tenni, hogy nem kell mindig csinálni. Jön akkor is, ha aktívan nem dolgozik. A to, čo vám dneska ukážem, je to, že vy nemusíte aktívne pracovať a tie peniaze môžu aj tak prichádzať. És ebben a vállalkozásban, amit önöknek bemutatok, 2-3 év alatt ezt el lehet érni. A v tomto podnikaní, ktoré vám dneska predvediem, za 2-3 roky sa to jednoducho dá dosiahnuť. Hogy el tud menni akár 2-3 hónapra is nyaralni, és ugyanúgy van jövedelme. Že môžete odísť na dovolenku aj na 2-3 mesiace a váš príjem stále plinie. Na nézzük meg, miről van szó, és be is bizonyítom, hogy ez az üzlet hogy tudja megoldani. Tak sa pozrieme, o čom je reč a ukážem vám, ako to vie tento náš biznis všetko splniť. Üzletről beszélgetünk, nézzük meg, hogy mi a háttere annak az ajánlatnak, amit én mondok önöknek. Hovoríme o obchode, tak sa pozrieme, čo je vlastne v zázemí tejto ponuky, ktorú vám ja teraz predstavím. A háttér... Ki vám kapčoval, biztos, že kezem. Môžem vás na chvíľočku prerušiť? Kto tu má na starosti tú klimatizáciu? Strašne zima. To netušíme, ale môžeme niekoho Aby poprosiť. sme odišli potom vo svojich, lebo budú mať nohy drevené. Dobre, už ide. Klíma? Áno. Dobre, ďakujem. Prosím. A háttere ennek az üzletnek, amit ajánlok önöknek, Takže zázemie tohoto obchodu, ktorý vám dneska ponúkam, egy svájci cég a Swiss Haley. je vlastne v zázemí je švajčiarska spoločnosť Swiss Haley. Ez a fiatalember az ügyvezető igazgatója, Mr. Ulrich Merkin. Tento mladý pán je našim riaditeľom, pán Ulrich Merky. És ennek a cégnek van egy márka neve, amit birtokol, mi meg építjük, a Fireflies. A táto firma vlastní značku a my budujeme túto značku, je to Fireflies. Maga ez a cég 2011-ben kezdett el online utazás közvetítéssel foglalkozni. Samotná firma sa v roku 2011 začala zaoberať online predajom cestovania. És nekünk az utazás az a biznisz, amit mi csinálunk. A pre nás je cestovanie práve ten biznis, ktorému sa venujeme. Megmutatom, milyen nagy piac, röviden, Ukážem vám, aký je to veľký trh, és krátko. megmutatom, hogy tudunk pénzt csinálni az utazás területén. A ukážem vám, ako môžeme zarábať peniaze práve v oblasti cestovania. Úgy, hogy nem lesz önnek szüksége több százezer euróra, hogy befektesse. Takže nebudete potrebovať niekoľko 100 000 eur na to, aby ste ich investovali. Úgy, hogy nem is kell hozzá igazából szakértelem, nem kell, hogy utazás szervező legyen. A tak, že nepotrebujete ani len odborné znalosti. Nikto z vás nemusí byť organizátorom cestovania. Én sem vagyok az. Ani ja nie som to. Több százezer euróm sem volt még 4 évvel ezelőtt. Pre 4 rokmi som ani nemal viac 100 000 eur. És ami nagyon fontos, itt nem kellenek olyan kapcsolatok, hogy ha bejön az üzlet, akkor önnek meg is maradjon. A tiež je veľmi dôležité, že nemusíte mať konexie na tých vysokých miestach, že keď sa ten obchod vlastne rozbehne, aby vám aj zostal, aby zostal fungovať. Mert tudják, ma az is kérdés, mi van, ha bejön az üzlet. Lebo mnohí sa toho obávajú. A čo keď sa mi to podarí? A Čo keď to biztos pôjde? övé marad, hogyha önnek bejön az üzlet, a vállalkozás. A nie je isté, že či vám ten biznis zostane, keď už vám to beží. Na nézzük meg, miért nem kellenek ezek a paraméterek. No poďme sa pozrieť, prečo tieto parametre teda nepotrebujeme. Ma már az utazóknak a száma, képzeljék el, évente átlépte az 1 milliárdot. Dnes už vlastne sme tam, že počet cestovateľov ročne predčí, alebo teda je viac ako 1 miliarda ľudí. Ezek olyan utazók, akik el is hagyták a saját ország határukat. To sú cestovatelia, ktorí opustili hranice svojej krajiny. És az Egyesült Nemzetek Szövetségének van egy ilyen idegenforgalmi világszervezete, A Organizácia spojených národov má takú jednu časť, és ő azt mondja, hogy 2030-ra 1,8 milliárd ember fog utazni. kde vypočítali, že do roku 2030 bude 1,8 miliardy ľudí, ktorí pôjdu skutočne cez hranice svojej krajiny. Ezeket a bevándorlókat bele sem vették ebbe a számba. Tých prisťahovalcov, čo tu teraz máme, ani nepočítali do toho čísla. Vagyis ez egy olyan üzlet, ami folyamatosan növekszik, és évről évre egyre többen utaznak. Teda je to obchod, ktorý pravidelne rastie a z roka na rok máme stále viac ľudí, ktorí cestujú. Ma a világ gazdaságának a 9,5%-át adja a GDP. A dneska zo svetového HDP to tvorí viac ako 9,5%. És nagyon érdekes, évről évre egyre többen utaznak, A je zaujímavé, že z roka na rok stále viac ľudí cestuje az utazási irodák mégis zárnak befele, a világon mindenfele. a napriek tomu vo všetkých častiach sveta cestovné kancelárie krachujú, zatvárajú. Miért? Mert az online átrendezte a foglalási szokásokat. A prečo? Pretože online svet preberá vlastne zvyklosti ľudí, alebo teda ľudia sa orientujú práve na online svet. Kinek van gyereke? Kto tu má dieťa? Tévé vagy a számítógép előtt ül többet? Pred čím sedia viacej? Pred televízorom alebo počítačom? Komputer? Počítač. Komputer. Még maga alá vizel, de már a számítógép előtt ott ül. Ešte si čurá doplienok, ale už sedí pri počítači. Ez az igazság. To je pravda. Na, nem kérdés, hogy az online turisztikának van jövője, elnézve a fiatalokat. Takže asi nie je otázka, či má online svet budúcnosť, keď pozeráme práve na tú mládež.
Annyira sikeres vállalatunk, hogy ma 93 országban ma már vannak utazói, A že naša firma je natoľko úspešná, že už z 93 krajín máme cestovateľov. és azt szeretném, hogy ön is a Fireflies-nak tagja lenne, és a Fireflies-on keresztül utazna, és anyagilag nem elégedett, akkor csinálna ezt az üzletet, mert van benne pénz. A ja by som bol rád, keby aj vy ste sa stali členom Fireflies a venovali sa tomu, čo my. A keď sa vám až tak nedarí, tak aby ste práve tu zarobili tie peniaze. Elkezdtem keresni a pszichológiáját 4 évvel ezelőtt, hogy miért utaznak ennyire az emberek, miért fontos ez annyira nekik. Pred 4 rokmi som sa začal zaoberať psychológiou toho, prečo vlastne ľudia stále viac cestujú, prečo to je pre nich také dôležité. Van olyan családtagom hitelt vesz fel, de akkor is egy hétre el kell menni valahova, mert akkor minek dolgozok egész évben, azt mondja. Sú aj takí, ktorí si zoberú úver, aby mohli niekam aspoň raz ročne odísť, lebo potom na čo pracujem celý rok. És az utazás nagyon szép emlékeket ad. A že cestovanie v nás necháva veľmi pekné spomienky. Tegnap Kassán voltam, pont ott is mondtam, hogy Anikoékkal, régi Anikoékkal voltunk most Marokkóban, vagy 2 hete. Včera sme boli v Košiciach a tiež to tam spomínal, že pred 2 týždňami boli v Maroku aj za Nikou. Lett egy új barátom, összehaverkodtam valakivel. Mám nového priateľa v Maroku, skamarátili sme sa tam. Olyan jó barátom, hogy elkért a sapkámat is. Taký dobrý priateľ, že aj moju čiapku si nechal. Úgyhogy az ember mindent ismerkedik, élményeket ad maga. Takže človek kade chodí, všade sa zoznamuje. Je to ťava pre tých, čo ste ďaleko. Én sem vagyok nehéz eset, ők sem úgy, hogy tudtunk kommunikálni. Ja tiež nie som taký nadkomunitá ťava, tiež nie, tak sme vedeli komunikovať. De ezek az élmények ugye vágynak az emberek emiatt az utazásra. Ale kvôli práve takýmto zážitkom ľudia túžia stále viac cestovať. Ez egy kedvenc képem, Toto je môj obľúbený obrázok. ez egy tengerpart amúgy. Toto je mimochodom na pláži. Nézzék meg, ugyanaz a helyszín, Všimnite si, je to stále to isté prostredie, de van egy különbség a két arc között. ale či vidíte rozdiel medzi tými dvoma tvárami? Ön melyik lenne? Ktorým chcete byť vy z tých dvoch? A múlt egy fiatalember azt mondta, hogy az asztal. Minulé jeden pán povedal, že ten stôl. A Fireflies asztal még nem ad, de... Firefly zatiaľ nezabezpečuje stoly, De egy biztos, testnek, léleknek, ez egy fantasztikus felüdülés. ale jedno je isté, že pre telo a dušu je to skutočný odpočinok. És amit nagyon látok és érzékelek, hogy aki sokat kirándul, nagyon jó hatással van barátságra, családra és gyerek-szülő viszonyra. Jobbak a kapcsolatok. A to, čo vidíme a cítime, ľudia, ktorí stále viac cestujú, majú obrovský a veľmi dobrý vplyv na rodiny. Všetko sa to stmeluje. Én sajnos tényleg szegény családból származok, nem vagyok rá nagyon büszke. Ja teda nie som veľmi hrdý na to, ale pochádzam z chudobnejšej rodiny. 18 éves koromig 3 hetet kirándultam összesen. Do mojej 18-ky som dohromady cestoval asi 3 týždne. Ezt a múltkor számoltam össze. Minule som to spočítal. Ebben benne volt az összes osztálykirándulás is. V tom boli aj všetky naše školské výlety. Ennyire futottam. Natoľko nám vydalo. Én 4 éve foglalkozok ezzel az üzlettel, 4 roky sa zaoberám týmto obchodom és a múltkor összeszámoltam, átlépte a 250 számlát, hogy foglaltam ezen a cégen keresztül. a minule som si to spočítal. Už mám viac ako 250 faktúr za objednávky cez túto firmu. Disneylandtől kezdve mindenfele jártunk, viszem a lányomat, mert megfogadtam, többet megyünk, mint amit sajnos én nem tudtak utazni a szülők. Takže sme pochodili teraz už Disneyland a všetky tie atrakcie, pretože slúbil som aj svojej dcére, že zažije toho viacej ako ja, keď som bol malý. És ha nem kerestük volna meg azt a tömérdek több százezer eurót, amit megkerestünk az elmúlt 4 évben, már megérte volna ezt az üzletet fölépíteni, csak ilyen érzések miatt. A keby sme ani neboli zarobili tie obrovské peniaze, tých niekoľko 100 000 eur za posledné 4 roky tejto spoločnosti, tak sa to oplatilo robiť len preto, že môžem s tou dcerou tráviť toľko času. Na mi az ajánlatom önöknek? No a čo je moja ponuka pre vás? Ma egy utazó mit csinál, ha van egy pénze, van egy X mennyiségű pénze, amit utazásra akar költeni, Čo robí dneska jeden cestovateľ, ktorý má vymedzený nejaký budget, peniaze, ktoré chce minúť na dovolenku, bemegy az utazási irodába, vojde do cestovnej kancelárie, vagy megbeszéltük, online lefoglalja, ahova utazni szeretne. alebo teda sme si povedali, že môže si to online objednať a rezervovať, kam chce cestovať. De én azt mondom önöknek, hogy ezt az utazási keretet a Fireflies-nál költsék el, A ja teraz hovorím, ten budget, ktorý máte, minte tu v spoločnosti Fireflies. most teljesen mindegy, hogy pár száz euró évente, vagy pár ezer, vagy pár tízezer, nem ez a lényeg. Je úplne jedno, o akej sume sa bavíme, či to je pár 100 eur ročne, alebo pár tisíc, či 10 000. De ha elkölti a Fireflies-nál ezt az X összeget, ön megkapja a kirándulását, Ale keď miniete v našej spoločnosti túto sumu, dostanete tú svoju cestu, tú svoju dovolenku és a Fireflies önnek visszaad egy olyan grátisba, hogy lesz egy saját utazási irodája. a Fireflies vám spätne dá úplne bezplatne jednu vlastnú cestovnú kanceláriu. Illetve ad önnek még grátisba egy üzleti lehetőséget is. A ešte navyše dostanete úplne zdarma aj obchodnú príležitosť.
És ezért nem nekünk kell berakni sok százezer eurót ebbe az üzleti vállalkozásban, meg több millió eurót, mert a Firefly berakta ezt a több millió eurót. A preto nie my musíme investovať do tejto firmy desiatky a stovky tisíc eur, alebo možno milióny, pretože už miesto nás to urobil Fireflies. Nekünk csak használni kell ezt az irodát, hogyha akarunk menni kirándulni. My len potrebujeme používať túto cestovnú kanceláriu, keď sa kamkoľvek chceme vybrať. Mi lesz az ön irodájába? Čo Hogy budeme kell mať? foglalni? Čo budeme mať v tej svojej kancelárii, čo môžeme všetko objednať? Több százezer szállodának, több mint 1 millió 200 000 ajánlata. Je tam 1 200 000 ponúk z mnohých stoviek hotelov. Repülőt tud foglalni. Môžeme si objednať letenky, Transfer, csi ajánlatok, programokra belépőjen. transfer, lyžovačky, stupenky na rôzne podujatia. Valakinek szutyája van oda. V Turecku sú Törökországban. nejakí hluční. És lényegében önnek lesz egy olyan utazási irodája, amin keresztül le tudja foglalni a kirándulását. Ale v podstate vy máte vlastnú cestovnú kanceláriu, cez ktorú si môžete akúkoľvek dovolenku zarezervovať. És ez folyamatosan bővül, ez a szolgáltatói kör, lesz itt hamarosan utatbiztosítás, béroltó, nagyon sok minden, majd önök is fogják látni, hogy fejlődik a tagjai a Fireflies-nak. A celý balíček vlastne tých služieb sa pravidelne rozširuje a samozrejme, keď budete našimi členmi, budete vidieť, že je to v pravidelných intervaloch stále niečo pribúda. Nagyon sok garanciánk van, Máme veľmi veľa záruk, például napríklad. ön ha foglal valahova, akkor, és ha van problémája, akkor van egy olyan hotline, amit bármikor elérhet. Vy, keď si čokoľvek rezervujete, vycestovali ste, nájdete si vlastne hotline alebo horúcu linku, ktorú kedykoľvek môžete zastihnúť. Ez szlovákul is működik. Funguje samozrejme aj v slovenčine. Nem kapta meg a tengerrendező szobát, vasárnap éjszaka nyugodtan telefonálhat bárhol a világon, és a saját anyanyelvén elintézik önnek a Ak problémát. ste nedostali tú izbu, čo ste si vybrali, ktorá má mať výhľad na more a je nedeľa večer, zdvihnite telefon a na tej linke vám majú pomôcť. Foglalásnak van egy garanciája, kap egy visszaigazolást, mikor lefoglalt, és kifizette az adott dolgot, amit foglalt. Samotná rezervácia má vlastne záruku v tom, že keď si niečo zarezervujete, okamžite vám prichádza vlastne mailom spätná väzba, dostanete poukaz, Ez egy voucher. voucher. És itt föl van tűntve szállodának a neve. A na tom voucheri si môžete nájsť vlastne názov toho hotela, kam ste sa vybrali. Zadar, Horvátország, Zadar, Chorvátsko, fél panzió, Polpenzia, az utazóknak a neve, Zsanett Ildi András. tam sú mená cestovateľov. Ön ezt a visszaigazolást mutatja meg a recepción, és kapja szobakulcsot. A tento voucher vy vlastne ukážete na recepcii, či už vytlačený alebo takto v tablete a dostávate kľúče od svojho Ha van hotela. probléma, itt van a hotline száma, A keď máte akýkoľvek problém, je tam číslo na hotline csak önöknek plusz 421 lesz. a naše číslo na tom voucheri začína plus 42 jednotkou, je to slovenské telefónne číslo. És cégünk összekombinálja az online-nak az előnyeit magával az emberi garanciákkal. A firma vlastne kombinuje výhody online sveta so zárukami, ktoré vlastne potrebuje každý z nás ako jednotlivec. Milyen árun tud foglalni a saját irodáján keresztül? Za aké ceny môžeme rezervácie robiť cez tú svoju vlastnú kanceláriu? Hasonlóak az árak, mint máshol, de azért esetek többségében kedvezők. Sú veľmi podobné ceny ako inde, ale vo väčšine prípadov máme lepšie ceny ako konkurencia. Mutattam tegnap is Kassán, Aj včera som ukazoval v Košiciach. egy barátomnak foglaltam egy éjszakát Prágába, mert jöttek átutazóba az asszonnyal együtt. Mal som priateľa, ktorý prechádzal cez Prahu, tak na jednu noc potreboval ubytovanie aj s priateľkou, tak som mu robil rezerváciu. Másodikától harmadikáig, Od 2. do 3. két felnőtt egy szoba, dvaja dospelí, jedna izba. 4 csillagon kérte, Je to 4-hviezdičkový hotel reggelivel. s raňajkami. Hány dollár? Koľko dolárov? $19, 19 $19. dolárov. A következő sokkal drágább, az 18 euró, 21 dollár. Ďalšia ponuka je oveľa drahšia, 21 dolárov. Két főre, 4 csillagon, reggelivel 18 euró. Dve osoby s raňajkami, 4 hviezdičky. Na ez miért van? No a prečo to takto môže byť? Nem titok. Nie je to žiadna tajnosť. A Fireflies le van szerződve a világon azokkal a partnerekkel, akik nagyon nagyok abba, hogy rengeteg hotel ajánlatát összegyűjtik. Fireflies má zazmluvnené tie najväčšie spoločnosti na svete, ktoré rozhodujú práve o tých nízkych cenách. To sú tie, ktoré vykupujú v hoteloch voľné kapacity. Európában az egyik legnagyobb ilyen hotel online foglaló portál, a Booking.com, az partner a Firefliesnak. V Európe je jeden z najväčších, najvplyvnejších takých, alebo najvplyvnejšia spoločnosť Booking.com a my sme samozrejme s nimi zazmluvnení. Ázsiában az Agoda, V Ázii je to Agoda, Amerika a Priceline, v Amerike Priceline. oroszok ostrovok, Rusi majú ostrovok és rengeteg olyan partner van a Firefliesnak, amit mi, mint egy egyszerű állampolgár nem is tudjuk elérni, mert csak nagy utazásszervező cégek. a
A Fireflies má množstvo aj takých partnerov, ktoré my ako jednotlivci ani nemôžeme sa s nimi spojiť, pretože oni sú len s veľkými spoločnosťami v kontakte. És ön, ha foglal valahova, az egyik partnernek és a másiknak is megvan ugyanaz, önnek az fog megjelenni az irodájában még olcsó. A vy, keď si čokoľvek budete rezervovať a ponúka to jeden, druhý, možno aj tretí náš partner, tak vám sa vo vašej kancelárii objaví to, čo je najlacnejšie zo všetkých ponúk. És ezek után nem kell mindenféle portára fölmenni, azt keresgélni, hanem ezek keresztül meg tudja szűrni. A my v podstate sme už ochránili od toho, aby sme porovnávali na rôznych portáloch, kde to koľko stojí, ale náš filter vám to automaticky zoradí. Itt lát is példákat, akár családi nyaralásokra, akár egzotikus utakra, hogy milyen átfekvésen tudnak majd menni. Tu vidíme aj rôzne príklady, či to bude rodinná dovolenka alebo exotická cesta, za koľko by sme mohli absolvovať niečo podobné. Egy biztos, a Fireflies-nál nem fog találkozni olyannal, hogy túl lenne árazva a termék teljesen versenyképes a piacon. Jedno je isté, v našej ponuke sa určite stretnete s niečím, čo by bolo predražené oproti bežným cenám, ktoré na trhu sú. Na de én arról akarok beszélni, hogy tud pénzt csinálni, és hogy tud akár ingyen utazni. Ale ja chcem rozprávať o tom, ako my môžeme tie peniaze zarábať a ako vieme zadarmo cestovať. És mindjárt kiderül, hogy lehet például ilyen, mint ez is. A hneď uvidíme, ako môže byť, že sa stane také, ako teraz ide ukázať. Hilton, Seychelles-szigetek, Hilton na Seychelloch, ez egy 10 éjszaka, to je 10 nocí, 5 csillag, 5 hviezdičiek, $11,000, 10,000 euró, $11,000 alebo 10,000 eur. és mennyit kellett érte fizetni? A koľko je na konci, čo som musel zaplatiť? Azt mondja az úr, Je tam jedna nula. szinte már érezte az úr, hogy látja a teknőpékákat, és ez a konklúzió. Už asi cítil, videl tam tie korytnačky, aj kokosové orechy. Egyébként Seychelles tényleg olyan az érintetlen természet, ott nem találkozik Johnny Walkerrel, meg ilyenekkel. Seychely sú také, je to nedotknutá krajina, tam nestretnete Johnnyho Walkera. Ott minden helyi gabonából, eszi a banánt, a konklúziótól függéig minden. Tam väčšinou všetko majú z tých domácich zdrojov, áno? Ha nem tud felmászni banánért, fölküld valamelyik benszülötted, ő felszalad és lehoz önnek. Keď nevie vyliecť pre tak banán, pošle tam domorodca a dosiahne, čo chce. Na, megmutatom, hogy lesz ez önnek is ingyenes, nem vicc. Takže ukážeme si, ako to môžete mať aj vy úplne zadarmo. Ez nem Photoshop. To nie je Photoshop. Na, hogy lesz elsőnek, nézzük meg tagja a Fireflies-nak. Ako sa v prvom rade stávam členom Fireflies? A meghívója nevével regisztrál a weboldalunkon, Použijete pozvánku vášho pozývateľa a zaregistrujete sa do Fireflies, megadja az adatait, zadáte svoje údaje és utána, mint mondtam, van egy keret, amit ön is amúgy is elköltene utazásra, elkölt itt a Fireflies-nál, vesz egy utazási csomagot. a potom, ako som už hovoril, každý má nejaký ten budget, ktorý máte vyhradený na cestovanie, tak toto miniete u nás a niektorý z našich balíčkov si vyberiete. 3 utazási csomag van, hogy megfeleljen, aki sok, nagyon keveset is költ utazásra egy évben, vagy aki többet költ, akkor annak is. Máme 3 balíčky pripravené, aby sme vyhoveli aj tým, ktorí míňajú veľmi málo na cestovanie a samozrejme aj pre tých, ktorí majú trošku vyššie nároky. A legkisebb csomag 500 euró, Najmenší balíček je približne 500 eur. $524. $524. Hogyan tudja leutazni ezt az összeget? Ako viete precestovať túto sumu? Önnek lesz egy utazási voucher, egy ilyen Diamond voucher. Budete mať jeden cestovný poukaz, takýto Diamond poukaz. A csomagra fordított pénznek a felét, egy 50%-át éri ez az utalvány. A hodnota toho poukazu je približne polovička toho, čo ste zaplatili za svoj balíček. Körülbelül egy 250 euró. Približne 250 eur. Mire tudja ezt fordítani? Szállásra és ellátásra. Vy to viete vlastne použiť na ubytovanie a stravu. Vagyis, ha mondjuk elutazik bárhová, bérel egy szállodát x éjszakára különböző ellátással, akkor ezzel fizet, nem készpénzzel. Teda nech cestujete kamkoľvek, vy ste si objednali hotel s určitými službami, raňajky alebo polpenzia či plná penzia, týmto to viete zaplatiť, nie peniazmi. Körülbelül 250 euró értékben ezt föl tudja használni. Približne v hodnote 250 eur to viete použiť. De önnek olyan lesz az utazási irodája, Ale vy budete mať takú cestovnú kanceláriu, hogy meg tudja nézni azt is, hogy hol tudja legjobban beváltani ezeket a utalványokat, kde si jednoducho viete pozrieť aj to, že kde viete najvýhodnejšie použiť tie svoje poukazy. például ez egy budapesti szálloda, Napríklad toto je budapešťanský hotel, itt egy ilyen Diamond voucher, jeden takýto Diamond voucher, hány dollárt ér? koľko dolárov stojí? Koľko? 763 dolárov a vy ste si ho kúpili za tých 280. Vagyis itt 263 dollárt ér egy ilyen Diamond voucher, Teda 763 dolárov vám nahradí ten jeden voucher. és az egész csomag 524-be kerül. A celý balíček ste si kúpili za 524. De én mindig a legrosszabb esetet mondom, egy felét biztos, hogy éri. Takže ja hovorím vždycky tú najhoršiu možnosť,
minimálne polovičku tej sumy vám ten voucher jednoducho dá. Inkább kellemesebben csalódjon. Radšej sa príjemne prekvapme potom. Hogyan tudja leutazni a másik felét? Ako vieme precestovať tú druhú polovičku? Minimum. Minimálne. Önnek lesz 10 darab kuponja. Budete mať 10 tzv. Kupónov. Mutatok a kuponra is példát. Ukážeme si aj na toto príklad. Például Napríklad Dubáj 5 csillag, Dubaj 5 hviezdičiek, 7 éjszaka 2 fő, 7 nocí pre 2 osoby. ebben a kirándulásban van egy jeep safari, Tu máme plusz aj egy nejaké grillparty, safari s jeepom, transfer. grilovačka, transfer je v tej cene. Mennyibe kerül ez? 1500 euró, ha ezt most megvenné a piacon valahol. Keby sme si to kúpili niekde inde mimo nás, tak to stojí približne 1500 eur, trhová hodnota. 5 csillag ezekkel a programokkal 2 főre, 7 éjszaka. 5 hviezdičiek s týmto programom pre 2 osoby na 7 nocí. Mennyit fizet nálunk érte? Koľko budete platiť u nás? Mert ezek a kuponos utak ilyen szervezett utak. Körülbelül mindig 2000 van, ami folyamatosan frissül 60 országban. Lebo tieto kuponové ponuky sú vlastne také organizované ponuky a približne 2000 je ich stále. Tie, čo sa minú, sa nahradia novými. Figyeljen, bevált 10 kupont. Tak teraz sledujme, 10 kuponov použijeme. Emlékszik, ebből az első csomagban pont 10 Ak kuponja sa van. pamätáte, je tu presne 10, však v tom najmenšom balíčku. És hány dollárt kell pluszba a kuponra ráfizetni? A koľko potrebujem doplatiť? 878-at. 878 dolárov. Egy olyan 800 euró. To je zhruba 800 eur. Vagyis önnek mennyit ért a különbözet? Egy olyan 800 dollár, egy 750 eurót ért itt a 10 kupon. Takže keď sa pozrieme na ten rozdiel, tých 10 kupónov vám vlastne nahradilo zhruba 750 dolárov. Látható, hogy itt is akár még jobban is járt, mint a fele, mint amit a csomagra fordult. Už vidíme, že keby sme tiež použili len tieto kupóny, tak už máme viac ako polovičku zo sumy, čo sme zaplatili. És van rá egy éve, hogy ezt a vouchert és ezt a kupont ön felhasználja. A máte na to rok, aby ste ten voucher a tieto kupóny použili. Ha nem tudja felhasználni, el is ajándékozhatja bárkinek. A keď vám v tom niečo bráni, to môžete samozrejme aj darovať niekomu. Elküldheti nekem is, majd én felhasználom. Môžete to poslať aj mne, ja to použijem. Küldök fotót, hogy merre jártam. Pošlem vám fotku, kde som bol. Jó? Tehát egy ilyen szabad, ez az öné, azt csinál, valamit akar. Teda je to vaše a robíte s tým, čo chcete. Érthető, hogy tudja leutazni ezt az összeget, ezt az 500 eurót? Je to takto zrozumiteľné? Každý vie, ako to môže precestovať? És ez egy fontos pont, mert ennek a vállalkozásnak nincs rizikója. A toto je veľmi dôležitá vec, pretože toto podnikanie skutočne nemá žiadne riziko. Mert bemutatom, mindjárt a pénzről beszélgetünk, a bizniszről. Pretože hneď vám ukážem, rozprávame sa o biznise. És én, aki régen 10 évig vállalkozó voltam, nagyon örültem, hogy végre egy olyan biznisz, ami ha nem jön össze, és nem tudok benne bukni. A ja, keďže som bol dlhoročný podnikateľ, tak som bol veľmi rád, že prišlo takéto niečo, že keď mi to aj nevíde, tak jednoducho nemám o čo prísť. Ennek az üzletnek ez is a hátránya, el kell, hogy mondjam az elején, hogy nincs rizikója. V tomto biznise je to zároveň aj aj nevýhodou, že teda nemá to riziko. Miért? Mert ha nincs egy ambíció, nincs egy sikervágy, akkor el fog kényelmesedni, és nem fogja nagy építeni ezt az üzletet. Lebo v mnohých ľuďoch vlastne potom chýba tá ambícia, proste nemusím toho veľa urobiť, aby som náhodou o niečo neprišiel a človek zlenivie. Mert ez nem olyan, hogy fel kell tenni 100 000 eurót, ingatlan fedezet, hogy elindítsam a vállalkozásomat. Lebo tu nemáme práve ten moment, že aby som to mohol vôbec začať, tak musím zobrať niekde 100 000 úver. Mondjuk az anyós háza a fedezet, akkor még elmegy, az nem probléma. Pokiaľ je to o tom, že svokrin dom sme dali do zástavy, tak to ešte sa dá. De ha már enyém, akkor ott tepelni kell. Tam sa človek musí nájať. Na, és ebben a csomagban már vannak kedvezmények, ha foglal a utazási irodáján keresztül. A už v rámci tohoto základného balíčka máme výhody, pokiaľ rezervujeme cez túto kanceláriu. És egy éves tagsága van, egy éven keresztül tud az üzlettel foglalkozni, és tud utazni ezen a foglaló portálon. A vlastne mám zaplatené aj ročné členstvo a na jeden rok mám k dispozícii práve tento portál, o ktorý sa mi stará samotná spoločnosť. Mert ön ezt az 500 eurót leutazta az utalvánnyal és a kuponnal, ettől függetlenül egy éven keresztül a foglaló portálon tud foglalni akármikor bárhová. Pretože vy ste mohli tie kupóny a ten voucher precestovať hneď na začiatku, odhliadnúť od toho ešte celý rok, vlastne máte k dispozícii celý tento portál a môžete ho používať. És kell, hogy tudja, ez egy üzlet, egy nemzetközi üzlet, ezért van egy belső valutánk, ami pontérték. A je potrebné, aby ste všetci vedeli, že to, čo tu robíme, to je jeden medzinárodný obchod a máme tu vytvorenú takú vnútornú menu a sú to body, je to bodová hodnota. És ha ön is elad egy ilyen kirándulásos csomagot 500 euróért, a barátja úgyis elkölt ennyit, akkor 516 pontot fog majd ön kapni. A pokiaľ vy predáte niekomu takýto balíček, ten ročný balíček,
tak samozrejme dostanete navyše ešte 516 bodov, okrem toho, že získavate nejakú províziu. Hogy a benzinkúton is gyűjtünk pontot, csak a plüsmacit adnak, itt is gyűjtjük a pontot, csak itt készpénzt fog kapni. Aj na benzínkách zbierame rôzne body, však ale výsledok je to, že mám nejakého plišového macíka, no u nás je miesto toho macíka hotovosť. Na nézzük a második csomagot. A poďme sa pozrieť na druhý balík. A második csomag háromszor annyiba kerül, 1500 euró. Stojí trojnásobok tej prvej sumy, približne 1500 eur. Hogyan tudja leutazni? Háromszor annyi vouchere lesz, utalmánya és háromszor annyi kuponja 30 darab. Ako to vieme precestovať, budem mať trikrát toľko voucherov, trikrát toľko kupónov a proste mám na to zase určité obdobie, aby som to minul. Lehet látni, 3 ilyen vouchert összekapcsol, mondjuk már elmegy egy hétre Tenerife-re. A keby sme zobrali taký príklad, že použijem 3 tie vouchery naraz, tak sa môžem vybrať na Tenerife, môžem si doprieť aj niečo luxusnejšie. Plusz van 30 kuponja, 10 felhasznál Dubájban, még marad 20. A mám 30 kupónov, keby som zobral tých 10 práve do toho Dubaja, ešte 20 by stále zostalo. A kuponokat például már 2 éve van rá ebben a csomagban, hogy felhasználja. Úgyhogy 2 év alatt elutazik amúgy is 1500 eurót, akkor nem kérdés, azt megvásárolhatja kényelmesen. A životnosť alebo platnosť tých kupónov je určená na 2 roky, takže keď niekto za 2 roky aj tak minie 1500 eur, tak ani nemáme o čom uvažovať. To je presne pre vás vytvorené. Na miért vegye meg ezt a csomagot, ha amúgy se elkirándul ennyit? Mert ennek a csomagnak vannak előnyei az előzőhöz képest. Prečo by ste si mali práve vybrať tento balíček, keď aj tak miniete toľko na cestovanie? No preto, lebo tu sú ďalšie výhody oproti tomu menšiemu balíku. Az egyik előny 3-szor annyiba kerül ez a csomag, de 5 évig lesz tagsága. A prvá výhoda je tá, že platím trojnásobok tej prvej sumy, ale na 5 rokov som si zaplatil členstvo. Vagyis, ha felhasznált ezt a vouchert és a kupont, 5 éven keresztül még a saját utazási irodáján keresztül tud foglalni. Teda keď už som použil všetky vouchery aj všetky kupóny, tak ja môžem 5 rokov cez túto vlastnú cestovnú kanceláriu rezervovať ubytovanie pre seba a ďalších ľudí. 2 év gratis. 2 roky mám zadarmo. A második előny, Druhá výhoda, a ilyen irodájában olcsóbban tud foglalni 5 éven keresztül, mint az előzőben. keď mám takúto kanceláriu, tak 5 rokov viem o mnoho lacnejšie cestovať ako s tým predchádzajúcim balíkom. A harmadik előny, Ďalšia, tretia výhoda, ajándékpontokat kap, és gyorsabban tud haladni majd a karrierbe. dostávam ďalšie navyše body ako darček a rýchlejšie viem napredovať v kariére. Miért? Mert 3-szor annyi pont jár érte, 3-szor 516.548, Prečo? Pretože 3-krát toľko bodov dostávam za základný balíček, je to 1548, és egy előző csomagnyit 516 önnek gratis, mindjárt megmutatom, hogy gyorsítja ez meg önnek a karrierjét. a ako darček navyše toľko bodov, koľko bola bodová hodnota predchádzajúceho balíka, teda plus 516. A harmadik csomagunk, Tretí balíček, ez 3500 euró, 7-szer annyiba kerül, mint az első. a tento balíček stojí približne 3700 eur, 7-krát toľko stojí ako ten základný. Nehéz lesz kitalálni, mit tartalmaz, hogy le tudja utazni. Bude veľmi ťažké asi vymyslieť, čo asi obsahuje, aby ste to mohli precestovať. 7-szer annyi utalvány, 7 darabot, 7-krát toľko poukazov, 7-szer annyi kupont, 70 darabot. 70 kusov kupónov Itt a kuponoknál már például 5 éve van, hogy leutazza. a pri týchto kupónoch už máte 5 rokov na to, aby ste ich použili. Úgyhogy ha összegezve nézzük, 5 év alatt amúgy is elkönt 3500 eurót, akkor ennyi. A keď sa na to pozrieme práve z takého pohľadu, že za 5 rokov tých 3,5 tisíca aj tak miniem, tak zase je to vyriešená vec. Mondhatnám no comment. Zase by som mohol, už je to bez komentára. De ennek a csomagnak van a legtöbb előnye. Ale tento balíček má najviac výhod. Itt azért lehet látni, 7 voucherrel már nagyon szép vagányhelyekre el tud menni. Tu už je vidieť, že so 7 vouchermi si môžeme dovoliť naozaj také wow dovolenky. De milyen előnyei vannak ennek a 3500 eurós csomagnak, amellett, hogy természetesen elkirándult ezt az összeget? No a aké máme výhody popri tom, že teda sme precestovali všetky tie peniaze? Az egyik előny, Prvá výhoda, a tagsága 99 évig tart. že vaše členstvo je na 99 rokov. Ezt aki pessimista önök közül azoknak mondom, nem kell majd újra már megújítani. Toto bola informácia pre tých pesimistov, nemusíte si to znova obnovovať. Ugye, itt vagyunk egy párat, tudjuk, hogy majd megújítunk. Po niektorí si to budeme samozrejme predlžovať. De gondolja végig, 7-szer annyiban kerül a csomag, és élete végéig van egy saját utazási irodája, aminek a hátterét biztosítják Svájcból, nem önnek van magas rezsie. Ale keď si to človek uvedomí, že len 7-krát toľko platím ako za ročné členstvo, na 100 rokov alebo na celý život mám vlastne toto všetko zabezpečené a nemám s tým žiadne ďalšie náklady, žiadnu ďalšiu režiu. Én úgy fogtam fel, 3500 euróból indítok egy bizniszt, amiben életem végéig foglalkozhatom. Ja som to vlastne pochopil tak, že z 3,5 tisíca som vlastne rozbehol jedno úžasné medzinárodné podnikanie, ktorému sa môžem venovať celý život. Nekem ilyen asztalos cégem volt, hát volt olyan fűrészgépem vagy gyalogépem, az többe került, mint 3500 euró. Ja som mal vlastne stolárskú dielňu v tom mojom podnikaní, tak mal som tam aj tak jednu cirkulárku, ktorá stála oveľa viac ako táto suma. Hoztak még az kínált az esőn, berosdát, mert A ešte to stálo vonku na daždi, potom to zrdzavelo. vicc, hogy ennyi pénzből lehet vállalkozni.
Je úplne vtipné, že z takýchto peňazí my môžeme rozbehnúť podnikanie. Ennyi pénzből egy guruló hotdogos nem tudna elindítani. Toľkýchto peňazí nedokážete ani len si kúpiť vozík, ktorý hotdogy varí niekde na rohu, na ulici. És akkor kimennek az ellenőrök, ez az ilyesmi, Tesco-s, ennyire büntetik, annyira büntetik, stb. A keď to aj vyskúšate, tak príde hneď hygiena a už vám nasolia pokuty, ale nie, veď ešte ste sa nikam nedostali. Ma ezt imádom, nekem ez a telephelyem, ez az irodám. Toto ja teraz milujem, pretože toto je moje sídlo, to je moja kancelária. Jön valami ellenőr, Príde nejaký kontrolór, megmondom neki, bújjál be valamit, lyukon ott nézzél széjjel. ukáže mu, vojdi cez nejakú dierku a môžeš sa obzerať. Nagyon az. Figyelj! Nem vicc! To nie je vtip. Én, mikor vállalkozó voltam, akkor voltam ideges, mikor nem voltam ideges. Ja keď som bol podnikateľ, vtedy som bol nervózny, keď som nebol nervózny. Mert nem hittem el, hogy minden rendben van a Lebo som vállalkozásban. neveril, že všetko je v poriadku. Az alkalmazott egy fizetett ellenség, Zamestnanec to je jeden platený nepriateľ. a munkát nem fizették ki már a vége fele, csak Prácu, ktorú sme végre vykonali, mi nikto nezaplatil. Magyarországon 36 jó barátja van a vállalkozóknak. V Maďarsku má 36 veľmi dobrých priateľov, jeden podnikateľ. Ez mind a 36 valami állami ellenőrző szerv. Všetkých 36 sú nejaké štátne kontrolné orgány. Ezek a barátok mindig jöttek, Títo kamaráti furt chodili, stresszt okoztak, stres mi spôsobovali, profit hígult, profit vlastne samozrejme bol stále és väčší ugye állandóan az ember egy ilyen stresszben volt. És ha már nem volt stressz, se hitte el, hogy nincs stressz. a človek bol non-stop v takomto strese a keď zrazu nebol, tak z toho bol nervózny. És képzeljék el, ez elmúlt. A predstavte si, toto je preč. Amióta ezzel a biznisztel foglalkozom. Odkedy sa zaoberám týmto obchodom. Ha eljön hozzám, nekem már postaládám is. Levettem. 2 éve nincs postaládám. Keď prídete ku mne, ja už nemám ani poštovú schránku. Pred 2 rokmi som ju dal preč. Ildikém a párom évelején mindent befizet. Egy Ildiko, moja polovička, na začiatku roka všetko zaplatí. villany, mit gáz, stb. Plyn, elektriku, všetko dopredu. Majd egy év múlva olvasnak egy általányt, az kész. Zase po roku vypočítajú nejakú priemerku a idú ďalej. Leveleket senkitől nem várok, mert van már e-mail. List od nikoho nečakám, lebo existuje e-mail. Régen, mikor vállalkozó voltam, Bola kedy, keď som bol podnikateľ, mikor mentem a postaládához, keď som išiel k poštovej stránke, úgy nyitottam ki, tak som ju otváral, hogy elrántottam a lábomat, že som musel odskočiť. mert annyi levél jött, mondom, eltörik. Toľko listov bolo, že mi zlomia nohu. És a vállalkozó tudja, miről beszél. A to je podnikateľ, vie, o čom hovorím. És kereshetünk bármennyi pénzt, hogyha egy rabszolgája annak, amit csinál. A môžeme zarobiť koľkokoľvek peňazí, ak sme otrokmi toho, čomu sa venujeme. Mert az időt telik. Pretože čas plinie. Ráadásul belegondolok, hogy mit örökölt volna a családom, A keď ešte sa zamyslím nad tým, čo by zdedila rodina po mne, ha azt a céget megörökölte volna, mert valami velem történt volna mondjuk a közúton, lebo keby sa mi niečo stalo na ceste a náhodou by zdedili tú firmu po mne, hát azt jobb lett volna nem megörökölni. to by bolo asi lepšie nemať. Mert nélkülem nem működött. Pretože bezo mňa tá firma jednoducho Na nefungovala. megmutatom, ez az üzlet, hogy örökölhető, mit tud akár milyen hagyatékot maga után hagyni, generációkon keresztül. A teraz vám ukážem, že tento obchod je dediteľný a čo dokážete po sebe nechať pre niekoľko generácií. Na, a live csomag 7-szer annyiba kerül, 3,5 ezer euró, de 99 évig van tagságban Firefly-nál. Takže ten najväčší balíček stojí 7-násobok toho prvého, 3,5 tisíca eur, ale na 99 rokov trvá naše členstvo. Itt tud a legkedvezőbb áron foglalni, élete végéig. Tu viete cestovať za najvýhodnejšie ceny do konca svojho života. Itt bárkit tud utaztatni is akár, mert az előző 2 csomagnál önnek mindig ott kell lenni, itt bárkinek tud foglalni, önnek nem kell. Tu môžete rezervovať ubytovanie alebo teda všetky tie služby aj pre ďalších 10 ľudí a vy môžete zostať doma. Például én is foglaltam, hogy a barátomnak a Prágában, mutattam a fiatalembernek, Teda tak, ako som tu ukazoval, že som objednal pre kamaráta ubytovanie v Prahe. ugye nem én aludtam a feleségével, mert tudtam úgy foglalni, hogy nekem nem kell ott lenni. Nie, ja som spal s jeho manželkou, lebo mohol som tak objednať, že ja som tam nemusel De byť. az első 2 csomagnál önnek kell ott aludni az asszonyjal, vagy az emberrel, mert nem tud foglalni. Ale v tých dvoch menších balíčkoch, bohužiaľ, vy tam musíte byť, hej? Pretože vaše meno je tam automaticky. Látom férfiak, sokan mondják, hogy inkább az első 2-t veszik meg, mert egy előny, nem is hátrány. Počuje, že páni asi hovoria, že tie dva menšie sú asi lepšie, lebo to je skôr výhoda, nie? Na jó, ez csak egy vicc. Je to vtip. De ami fontos, itt tud legolcsóbban utazni, élete végéig, és bárkinek tud foglalni. Takže je veľmi dôležité, že tu cestujem najlacnejšie a komukoľvek môžem poskytnúť tie moje výhody. 7-szer annyi pont jár érte alapból, 7-krát toľko bodov dostávam už v základe és egy előző csomagnyi, ami 3-szor annyi, az gratis. a zase toľko bodov, koľko prislúchalo predchádzajúcemu balíku, takže 3-krát tá základná hodnota plus 1548 bodov. Emlékszik, a legkisebb csomagban 516 pont van, V najmenšom bolo 516 bodov. Tu. itt 7 meg 3, 10, 10-szer 516 az 5160. Takže keď spočítame, že 7 a 3 to je dohromady 10,
V najväčšom balíku máme 10-krát toľko bodov, je to 5160. Nekem is többek között azért halad gyorsan az üzlet, mert ezzel a csomaggal indultam, és az ismerőseim ezt vásárolták. Mert ezzel a csomaggal 10-szer gyorsabban épül, mint az elsővel. Mimo iného, aj môj biznis ide veľmi rýchlo práve preto, že väčšina mojich priateľov si zakúpila ten najväčší balíček, nakoľko ho mám aj ja, a vlastne už vidia to napredovanie. És egy vállalkozó soha nem azt nézi, mi mennyibe kerül, hanem mit hoz. Ez különbözteti meg többek között az alkalmazottól. A jeden podnikateľ vlastne nikdy nepozerá na to, koľko to stojí, ale čo mi to môže dať. A toto odlišuje myslenie podnikateľa od toho zamestnanca. És nem mindegy, hogy 10 annyi munkával tudom elérni ugyanazt az eredményt, hiszen az idő telik. A tiež nie je jedno, že s 10 práce viem dosiahnuť tie isté výsledky. Čas plynie. Na, beszéljünk akkor a pénzről. Tak poďme sa rozprávať o peniazoch. Értető, hogy egy kirándulás árán hogy lesz önnek egy utazási irodája? Je zrozumiteľné, ako môžete mať vy za cenu jednej dovolenky vlastnú cestovnú kanceláriu? Oké. Az üzlet a következő. Takže obchod je nasledujúci. Itt van ön, Tu ste vy, egy barátjának azt mondja, nézd meg a Fireflies, költsd el te is itt a pénzed, ne egy idegen múltit gazdagítsál, mi ne? Hagyd itt a közösségen belül a hasznot. poviete priateľovi, počúvaj, chceš cestovať, poď cestovať s nami, zaplať si to cez Fireflies, prečo by si to míňal inde, poď urobíme spoločný obchod. Én hiszek ebben. Ja verím v toto. A barátja megnézi, milyen a Fireflies, tetszik neki mondjuk. Priateľ sa pozrie, aký je Fireflies, povie, že páči sa mi to. Ő is elkölt itt egy kirándulásra valót, és megkapja ugyanazokat a jogokat, mint ön. Aj on zaplatí za niektorý tento balíček a dostane takisto ako vy práva a vlastnú cestovnú kanceláriu. Önnek ezért a Fireflies jutalékot fizet. A vám za toto Fireflies zaplatí odmenu. Igen ám, de az ön ismerősének van egy saját irodája. Ale ten váš priateľ má vlastnú cestovnú kanceláriu. És most figyeljen, most jön a nagy biznisz hosszú távon. A teraz prichádza veľký biznis z dlhodobého hľadiska, Mert az ön ismerőse, ha foglal ezen valamit, pretože ten váš priateľ, ak si v budúcnosti niečo rezervuje, mondjuk megvesz a Kolosseumba a belépőjét, mert megy Rómába, kúpi si vstupenku v Ríme do Kolosea, lebo práve tam má naplánované, önnek ezért a Fireflies jutalékot fizet. a vám za to Fireflies pošle odmenu. És már nem kellett aktív munkát itt csinálni, mégis önnek van jutaléka. A vy už ste nevykonali aktívnu prácu, napriek tomu vám prichádzajú peniaze. És az utalás nem megy ki a divatból. A cestovanie asi nevyjde z módy. Hiszen mi erre építünk. Však my budujeme práve na tomto turizme. Mindig utaztak az emberek. Ľudia vždycky cestovali. Odtiaľ. Jézus Isten, szamárháton vittek keresztül. Aj Ježiš cestoval. Išiel na oslom chrbte, tak sa to hovorí? Na Ma Samárovi. Tak. Ma már magánjeteken verik az emberek a keresztjüket, de abból be el kell, hogy jussanak. Dneska každý nesie ten svoj kríž, ale trošku iným spôsobom. És ez forgalom. A toto je obrad. És nálunk visszaosztják. A u nás sa ten obrad prerozdeľuje späť. Ez egy olyan rendszer, amiben benne van a Hilton, benne van a British Airways, a Ryanair, a Wizz Air, és sorolhatnám. Toto je systém, v ktorom máme aj British Airways, aj Hilton a ďalšie veľké spoločnosti, mohli by sme menovať. Én úgy gondoltam, ha nekik jó, akkor nekem is. A ja som si povedal, keď to je dobré pre tých veľkých, tak aj mne. Business. Však je to obchod. Teljesen online működünk, Fungujeme úplne online. emberi kapcsolatok épülnek. Tu sa vlastne budujú ľudské vzťahy. A múltkor jön egy nagy vállalkozó oda hozzám Magyarországon. Minulé v Maďarsku prišiel za mnou jeden veľkopodnikateľ Azt mondja, András, nekem nagyon megérte megvenni ezt a harmadik csomagot, ezt a 3500 eurós. a hovorí, Andráš, mi sa veľmi oplatilo kúpiť ten 3,5 tisícový balíček. Mondom, miért? A pýtam sa ho prečo. Hát azt mondja, voltam a múltkor itt egy képzésen nálatok, és ugye beszélt valaki, hogy mi a tartós házasságnak a titka, mert azért vannak néha ilyen képzések is, akik értenek ezekhez is. A on hovorí, že minule som bol na takomto vašom stretnutí a tam sa bavilo o tom, že pomáha to ľuďom upevňovať rodinné vzťahy. És azt mondja, rájöttem, hogy hol hibázunk, megbeszéltem mindent az asszonnyal, és a vállóteát visszavontuk, nem vártunk el. A prišiel som na to, že kde robím chybu, dohodli sme sa s manželkou a zrazu rozvod, ktorý už bol rozbehnutý, ten sa nekonal. Azt mondja, ha vagyon meg kellett volna felezni, ez nekem 100 darab ilyen lánycsomagba került volna. Keby došlo k tomu, že musím deliť svoj majetok, tak by som zaplatil minimálne 100 takých balíkov. Azt mondja, megvan a 103,5 euró. Takže ušetril som 100 krát 3,5 tisíca. Hát ez több, mint utazás, mint üzlet, ez jó emberi kapcsolatokra épül. Pretože toto je viac ako cestovanie, tento obchod je o tom, že tu sa budujú medziľudské vzťahy. Na milyen jövedelmek vannak itt? Aké príjmy tu vlastne máme? Ha havonta akar egy 450 eurót keresni, Keď chcete zarobiť mesačne zhruba 450 eur, hogy jegyezze meg ezt a szót, hogy 3 front. tak si poznačte slovíčko 3 fronty. Ha akar 25 000 eurót keresni, Keď chcete zhruba 25 000 eur, akkor platina. tak si zapamätajte, že je to platina. Egyik se jó vagy rossz. Ani jedno z toho nie je zlé alebo dobré. Hiszen vallom, az a lényeg önnek, ami fontos. Pretože je dôležité, čo je pre vás
pre vás dôležité. Az én szememben, akinek ez fontos, akinek ez a fontos, ugyanolyan ember, mint akinek az a fontos. V mojich očiach, pre koho je dôležitých tých 500, je presne taký istý dôležitý človek, ako ten, kto chce tú vyššiu sumu. De természetesen hagyják, akkor szerintem vegyen el minél többet. Ale samozrejme, keď dávajú, tak snažte sa zobrať čo najväčšiu sumu. De ez még nem a vége a karriereknek, csak felesleges így többről beszélgetni. Toto ešte nie je koniec našich kariérnych stupňov, ale je zbytočné sa rozprávať o És ezek havi jövedelmek. A toto sú mesačné príjmy. Na nézzük meg, amikor elindul ezzel a bizniszel, holnap után, Tak sa pozrime, keď vy začnete robiť tento náš obchod zajtra na pozajtra, önnek alapból 13,6% lesz a jutaléka. úplne základná vaša odmena je 13,6% z obratu. Mit jelent ez? Csinál egy hónapban 3,5 eurós forgalmat, Čo to znamená? Urobíte za mesiac 3,5 tisícový obrat v eurách, lehet eladja a harmadik csomagot, lehet kisebb csomagokból áll az összeg, možno, že predáte veľký balík, alebo sa vám to poskladá z niekoľkých menších, de önnek a jutaléka egy olyan 450 euró lesz. ale v tomto prípade je vaša odmena približne 450 eur. Mert elindított ezt a bizniszt, vagy másodállásba, elkezdte, keresett 450 eurót, egy 3,5 eurós forgalmat. Pretože ste sa rozhodli, že začnete s týmto biznisom, možno to robíte popri práci, ale za ten mesiac ste zarobili prvých 450 eur. Na nem sokáig kap ennyi százalékot, mert hamar tud haladni. Ako nie dlho budete dostávať toľko percent, pretože my veľmi rýchlo vieme napredovať. Amint elérte az első karrier szintet, már 18,6%-ot kap vissza a forgalomból. Ako náhle dosiahnete prvý kariérny stupeň, tak z obratu sa vám bude vracať už 18,6%. Ez azt jelenti, hogy nem 450 eurót kap ugyanolyan teljesítményért, hanem körülbelül olyan 630-at. A vlastne znamená to, že už nie 450 dostanete za ten výkon, ale približne 650 eur, alebo 630 eur. Mi kell ahhoz, hogy elérje ezt a 18,6%-ot a visszaosztásból? Čo potrebujeme na to spraviť, aby sme dosiahli týchto 18,6%? Kell 3 partner, aki minimum a legkisebb kirándulásos csomagot, az 500 eurós megvette. Potrebujeme 3 partnerov, ktorí si minimálne zakúpili ten najmenší balíček za tých 500 eur. Hát ezt ha tovább tart 2-3 napnál, akkor nem ajánljuk gyorsan. Keď to trvá viac ako 2-3 dní, tak to znamená, že ako si sme sa do toho veľmi neobuli. De mit tekintjük, nekem is megvolt az első délután, hát volt 3 barátom, aki 500 eurót elkrándolsz kész. Mondtam, költsd el itt, azt ennyi. Ako úplne bez randy, ja som to spravil za jedno po obede. Mal som 3 kamarátov, ktorí 500 eur aj tak precestovali, tak som to mal. Van egy jó hírem, ha nincs annyi ideje, és a középső vagy a harmadik csomaggal indult, egy harmad munkát megspórol, mert ezek az ajándékpontok kiváltják az egyik A teljesítményt. mám pre vás veľmi dobrú správu, pokiaľ vy nemáte až toľko času a môžete začať tým stredným alebo najväčším balíčkom, tak na jedného človeka v tej línii môžete úplne zabudnúť. Ugye itt is, ha nincs úgy ideje, akkor használja a pénzét lényegében. A teda keď niekto nemá dosť času, tak použije svoje peniaze, kúpi si trošku väčší balíček. Itt már azért egy 450 eurót havonta átlagban fog tudni keresni. A tu už vie v priemere tých 450 eur mesačne tento človek zarobiť. Első kérdésem, ki az, aki már utazott a Fireflies-szal? Tegye fel a kezét. Teraz moja prvá otázka k vám. Kto je tento už z Fireflies niekam cestoval? Ó, hát szinte csak a vendégek nem. Tak asi to vyzerá, že len tí pozvaní zatiaľ nie. Látják, hazajött mindegyik. Vidíte, každý sa vrátil. Működik. Funguje to. Második kérdésem, Druhá otázka. ki az, aki pont ezen a szinten van, ilyen 3 frontos, aki már munkatársi? Máme tu takého, kto je presne na 3 frontoch. To je náš spolupracovník. Igen, vannak, működik. Látják, el lehet élni. Funguje to. Vidíte, že sú tu medzi nami. Na nézzük a következőt, ne ragadjunk le itt. Poďme trošku ďalej, aby sme nezostali tu. Hogy tud 1300 eurót keresni körülbelül havonta? Ako viete zarobiť približne 1300 eur za mesiac? Önnek megvan a 3 partnere, és nekik is lesz 3. Máte svojich 3 partnerov a pomohli sme, aby aj oni mali po 3 priateľoch. Ha a harmadik csomaggal indult, akkor olyan sok ajándékpontja van, itt is megspórol egy harmad munkát. A keď ste štartovali s tým najväčším balíčkom, tak ste dostali toľko bodov, tých hodnociacich bodov navyše, že môžete si škrtnúť celú tú skupinku. Tých 4 ľudí nepotrebujete. Sőt, ez a 2 barátja is, a második vagy a harmadik csomaggal jött, akkor ők is megspóroltak még itt egy harmad munkát. A keď vaši priatelia si kúpili taký istý veľký balíček, ako máte vy, tak aj u nich bude stačiť, aby mali len po 2 a v podstate je to už len o 6 ľuďoch. Lényegében a harmadik csomaggal indult 6 partner, és már lenne egy havi 1300 eurós jövedelem szinten. Takže človek, ktorý išiel veľkým balíkom, má 6 ľudí v systéme a už môže byť tam, kde sa dá zarobiť 1300 eur za mesiac. De ez még nem jár automatikusan, ezért dolgozni kell, Toto ale ešte nechodí automaticky, treba samozrejme robiť výkony. hogy jön a pénz. Toto ešte nie je tá úroveň, kde sami chodia tie peniaze. De miért tud keresni egy 1300 eurót minimum, mert nagyon magas a jutalékútja. A forgalomból 22,6%-ot kap vissza. Ale že prečo vie toľko peňazí ten človek zarobiť, pretože je tu veľmi vysoké to percentuálne číslo z obratu. Vidíme, že je to 22,6%.
értékesít egy harmadik csomagot, keres 750 eurót körülbelül, 700 pár euró. Takže keď ten človek teraz napriamo urobí ďalší balíček, tak zarobí vlastne z toho priamého predaja zhruba 750 eur. Ugyanaz a munka, csak egyre több a fizetés. Je to presne tá istá práca, akurát naša mzda sa stále dvíha. És ezt imádom. A toto milujem. Én döntöm el, hogy mennyit érek a piacon. Pretože ja rozhodujem o tom, aká je moja hodnota na trhu. A múltkor beszélgettem egy közgazdásszal, alkalmazott. Minule som sa rozprával s jedným ekonómom, on je ale zamestnancom. Kérdeztem, mennyit keres. Pýtal som sa, koľko zarába. Azt mondja, 700 eurót havonta. Hovorí, že 700 eur mesačne. És kérdeztem, ettől boldog? A pýtal som sa, a od toho si šťastný? Azt mondja, ez jó. No, je to dobré. Mondom, oké, nézzük meg. Dobre, pozrime sa. Beírtam 700 euró, Napísal som 700 eur. egy hónapban 720 óra van. Jeden mesiac má 720 hodín. Azt, hogy ön mit csinál a 720 órában, azt ön dönti el. To, že čo budete robiť v tých 720 hodinách, o tom rozhodujete vy. És megmutattam neki, hogy óránként 97 eurócentet ér a piacon, gazdaság szempontjából. A ukázal som mu, že z hospodárskeho hľadiska jeho hodnota na trhu je 97 centov na hodinu. Ez nálunk vidéken is egy gyönfagyi. Aj u nás na vidieku je to jeden kopček zmrzliny. A lányom mondtam neki 2 perc alatt elnyalja. Moja dcera to za 2 minúty teda vylíže. Szomorú. Je to smutné. Több éve dolgozik, diplomás nyelvet beszél, és egy gyönfagyit se ír óránként. Mnoho rokov robí, má diplomu a proste robí takú prácu a za hodinu nezarobí ani na tú zmrzlinu. Csak én többet lát. Most lehet, hogy önön keres 1500 eurót. Semmi gond. Je možné, Az két že- gyönfagyi. Je možno, že teraz zarábate 1500 eur za mesiac, keď to takto rozdelíme, je to zase tak 2 kopčeky zmrzliny. És azért vagyok kemény, mert tudom, hogy lehet keresni 10 000 eurókat is havonta, ez csak döntéskérdése, mert kell egy lehetőség, amivel meg tudja csinálni. A preto som taký tvrdý, lebo viem, že sa dá zarobiť niekoľko desiatok tisíc mesačne a vieme, že sa to dá spraviť. Tu len potrebujeme tú príležitosť dostať. És ismerem a kollégákat, akik önöket ide hívták. Önöket azért hívták ide, mert tudják, hogy önökben van ambíció. Amúgy biztos, hogy nem hozták volna ide én elém önöket. A poznám tých kolegov, ktorí vás sem dneska pozvali, že oni vedia, že vo vás tieto možnosti sú a máte tie ambície, pretože inak by vás sem nevolali na mňa. Én nagyon jó képességű voltam 4 évvel ezelőtt is, csak nem volt terem, mert mindent elnyomtak, és nem tudtam megvalósítani önmagamat. Ja som mal veľmi dobré schopnosti aj pred 4 rokmi, akurát som nedostal priestor, nebolo kde odovzdať ľuďom to, čo dneska môžem dávať vám. És lehet ön is tudja, hogy sokkal több van ön, de csak valahogy nincs több tere. Se a vállalkozásában, mert csak Szlovákiára orientálódik a piac, ha alkalmazott, arról ne is beszéljünk. A určite mnohí z vás máte vovnútri ten pocit, že je tam oveľa viacej vo vás drieme, len nemáte to kde odovzdať. Proste potrebujete priestor, kde sa to dá celé uplatniť. Minél hamarabb döntse el, hogy elér ezt a szintet. Čím skôr sa rozhodnite, aby ste dosiahli túto úroveň. Ez az arany. To je zlatá úroveň. Havonta tud keresni 4 500 eurót. Tento zlatý mesačne zhruba 4,5 tisíca eur môže zarábať. 32%-ot kap vissza a forgalomból. Dostáva späť 32% z obratu. Nekem ez volt az első célom. Toto bol môj prvý cieľ. Van itt arany? Máme tu zlatých lídrov? Hoho, szuper, gratulálok. Máme. Én 6 hónap alatt lettem arany. Ja som sa stal za 6 mesiacov zlatým lídrom. Ugye egy gyerek 9 hónap alatt születik, meg én koraszülött lettem. Dieťa sa narodí za 9 mesiacov, ja som taký predčasne narodený. Polák, te mennyi időt lettél arany? Tuto máme Polákovcov, za koľko mesiacov si? Za 3 mesiace. 3 hónap. Áno. Hoho, hát nem is tudom, ő To sa ani nagyon jó anyagot kapott. veľmi dobrý materiál dostal. Mennyi idő alatt lett arany? Za aký čas ste sa stali? Gabi? Ki volt itt még arany? Igen? Egy év? Egy Za év? rok, egy év. áno. Akkor egy kicsit, egy hónapig inkubátorban volt. On bol mesiac v inkubátore. De az a lényeg, hogy megszületett. Ale to je dôležité, že aj on sa narodil. 32% a jutalék. 32% je odmena. Mi kell ehhez? Čo k tomu potrebujeme? 108 000 pont. 108 000 bodov. A kis csomagban van 516. V malom balíčku je 516 takýchto bodov. Akkor 210 ember, aki elkirándul 500 eurót egy évben. Takže pre nás to znamená 510 ľudí, ktorí precestujú aspoň 500 ročne. De ezt nem ön hozza mindent, hanem csapat. Ale nie jednotlivec, 210. Koľko? Nie, toľko som povedal. 210. 210 a nie všetkých musím doniesť ja, ale celá skupina. De ha a harmadik csomagot vásárolják, Ale keď si kúpite na začiatok ten veľký balík, 21 fő. tak je to o 21 takýchto Én a balíčkov. múltkor 20 nap alatt csináltam aranyat. Minule som za 20 dní vlastne urobil zlatého člena vo svojej vetve. De tudom, hogy hogy kell. Pretože viem, ako sa to robí. És a bőrnapot még nyaralt, képzeljék el. A ešte 5 dní z toho bol na dovolenku. 2 hét alatt. Za mňa. Komolyan.
úplne vážne. Tudom, mi a titka? Pretože viem, kde to je, kde Ha je én is zakopané. megcsinálnám 2-3 hét alatt, tudja újra kezdeni. A teraz, keby som začínal úplne znova za 2-3 týždne, určite to mám. De tudom, hogy kell. Pretože viem, ako to máme urobiť. És ha önnek lesz 3 partnere, aki arany, akkor még több pénzt keres, ha lesz 6 partnere, akkor még több pénzt A halad. keď budete mať 3 partnerov, ktorí sú už zlatí, zarobíte viac peňazí, keď 6, tak ešte viac peňazí. Én 2 év alatt lettem platina, és szabad lettem. A za 2 roky som sa stal platinovým lídrom a môžem povedať, že už som slobodný. És nem csak anyagilag. A nie len materiálne. Tegnap viccesen mondtam, de nem tudom, honnan jutott eszembe, megtanultam újra olvasni. Včera som to použil ako vtip, neviem, kde som to zobral, ale že naučil som sa znova čítať. Mert azt látom, sokan elfelejtettek olvasni. Pretože vidím, že množstvo ľudí už nevie, ako má čítať, Mert ugye olvasni balról jobbra kell. lebo čítame zľava doprava však. És mégis, ha sokan bemennek egy étterembe, akkor jobbról balra olvasnak. A mnohí, keď vojdu do jedálne alebo do reštaurácie, tak čítajú sprava doľava. És akkor megnézi, mennyibe kerül, Pozrieme sa, koľko to stojí utána megnézi, mit teszik. a potom sa pozrieme, čo to vlastne budeme jesť. Foglalni akar egy repülőjegyet, vagy egy szállást, Ideme si objednať letenku alebo és akkor ubytovanie, megnézi, mennyibe kerül, pozrieme sa, koľko stojí utána, hogy hova megy. a potom, že kam vlastne ideme. Nem tud olvasni. Lebo nevie čítať. Na, a platina lesz megtanul. Keď budete platinovi, jednoducho zase sa to naučíte. Akartam autót venni, Chcem som si kúpiť auto, közel 80 000 euró, zhruba 80 000 eur, de elsőnek azt néztem meg, mit veszek, ale najprv som si pozrel, čo kupujem. és nem láttam mennyi az ár, és kifizettünk. Videl som cenu, tak sme to zaplatili. Mert platina után tud olvasni. Pretože ak ste už na tej platine, tak viete čítať. Milyen előnye van még, ha platina lesz? Aké ešte máte okrem toho výhody, keď ste És platinovi? ide a bököt a színemre, hogy úgy áll hozzá, 1,5-2 év alatt ezt meg lehet csinálni. Elmondjuk a receptet. A skutočne hovorím, ale vážne to myslím, ak sa k tomu postavíte tak, ako sa má, za 2 roky sa to dá spraviť. Tudják, mit tetszik nekem legjobban, amióta platina vagyok? A viete, čo sa mi páči najviac, odkedy som platinový? Hogy én irányítom és én kontrollálom az életemet. Že ja riadím a kontrolujem svoj život. Nem az állam, nem az adórendszer, nem a főnököm, nem a szomszédom, Nie štát, nie daňový systém, ani nie sused, ani nie nejaký šéf, nem a fizetési morál, hogy kifizetnek, nem fizetnek. ani nie to, či mi niekto zaplatil alebo nezaplatil. Ha ön nekem nem szimpatikus, Ak ste mi nesympatickí, viszont látásra, dovidenia, jól érzem magam, mám sa veľmi dobre. és nem tud nekem ártani. A ten človek, ktorý mi je nesympatický, nevie mi nijak ublížiť. Nem kell fognom az asztalt, mert jaj, mindjárt jön egy csinosabb titkánő, és akkor nekem nem lesz munkahelyem. Nemusím sa držať svojho stola, že joj, keď vezmu ešte krajšiu pracovničku, tak zrazu už nemám miesto. Rengeteg előnye van. Má to strašne veľa výhod. Rengeteg. Veľmi veľa. Ez olyan szabadság, To je sloboda. amiért alapvetően megszületett egyébként. Kvôli čomu sme sa vlastne všetci narodili. Összesen nekünk 51 szállítót osztanak vissza a csomagokból. Keď to zhrnieme, tak nám vracajú z týchto balíčkov až 51%. A kuponokkal és a voucherekkel annyira le tudja nyomni az árakat a Fireflies, mert előre fizet és megvásárolja, hogy alapvetően ilyen magas jutalékot tud fizetni. Fireflies vlastne tým, že máme tie kupóny a tie vouchery, natoľko vie stlačiť ceny nášho ubytovania, že si môžeme dovoliť vyplatiť až 51% zo samotných balíčkov. A folyamatos foglalásokból, belépőjegyekből, stb. Abból csak 4 is fedett, mert azon nincs olyan ár, és hogy piacképes legyen. A z pravidelného objednávania tých našich existujúcich členov, tam sa vypláca 4,5%, lebo tam je mnoho nižšia marža, tam sa nedá samozrejme ísť tak vysoko. De mivel sok a felhasználó, sok kicsi nagyon sokra megy. Ale keďže je nás stále viac a je tu skutočne už mnoho tisíc cestovateľov, tak z mnohých malých sa vyskladá celkom pekná suma. Hamarosan bevezetik, ez egy ilyen osztalék típusú bónusz lesz. Toto bude odmena vo forme podielov z obratu firmy, za chvíľku to bude zavedené. Ne lepődjön meg, ha 2-3 év múlva akár ilyen csekkeket kap még gratisba. Nebuďte prekvapení, keď vám príde o 2-3 roky takýto šek ešte navyše. Ha szereti a szép autókat, itt van olyan bónusz, amiből tudja majd finanszírozni, nem a saját cashéből. A keď máte radi pekné autá, máme tu vlastne na to priestor, z ktorého to viete všetko financovať. Nemusíte vyberať peniaze z vlastného. Ilyen Fireflies felirat lesz rajta. Budete mať nápis Fireflies na tom autíčku. Bocsis, a parkoló, úgy tudom, 3 is van. Tu na parkovisku teraz sú 3 také autá. Kinek van ilyen Fireflies-os kocsia? To už má také auto. 3. Tu máme 3. Működik. Funguje to. Ez nem egy szappanopera, To nie je, no, hanem ez nem egy novella. telenovela, tak. Jó, hanem ez a Ďakujem. valóság. Ale toto je skutočnosť. És hogy lesz önnek mondjuk egy Seychelles számlája nulla? No ako budete mať aj vy účtenku zo Seychelles, aby tam bola nula na konci. Vagy Disneylandba belépője? Alebo vstupenku do Disneylandu zadarmo. Vagy a wellness hétvégéje? Alebo wellness weekend. A jövedelmének a 90%-át készpénzre kapja meg, egy hónapba 200 van fizetés.
90% svojich príjmov dostávate v hotovosti a 2-krát mesačne ich máme vyplatené. Hú, ennek én nagyon örültem, mert nagyon jó támogatja embereknek a túlélését, mert 5-én, 20-án fizetés. Tomuto som sa veľmi tešil, pretože veľmi to podporuje vlastne v ľuďoch pocit prežitia, keďže 5. a 20. máme vždycky výplaty. De a jövedelmének a 10%-át csak el tudja kirándulni. Repülő, szállás, belépő, transfer, bármi. Ale 10% z príjmov vlastne máme určené na to, že tie vieme len minúť na cestovanie. Ubytovanie, transfer, letenky a tak ďalej. Ki az, aki ebből a bónuszból ingyen utazott már Firefly-szal? To je medzi vami taký, kto už úplne zadarmo cestoval s Firefly? Sokan. Už je nás tu pár. Sokan. Veľa. És vannak nagy versenyeink, és mindjárt a végére is értem, és nagyon szépen köszönöm a figyelmet. A máme aj veľké súťaže a za chvíľku sme teda na konci a poďakujem sa vám za pozornosť. Megígértem, hogy fordítással együtt 1 órország vesz az igénybe. Slúbil som, že aj s tlmočením to všetko zaberie tak hodinu. A következő verseny most Abu Dhabiba lesz. Ďalšia súťaž, ktorá beží vlastne je o pobyt v Abu Dhabi. Ön elkezdi holnap ezt az üzletet, Vy keď zajtra začnete budovať tento obchod és körülbelül 10 harmadik csomagot elad évvégéig, Abu Dhabiba ott lesz. a keď sa vám podarí do konca roka približne 10 veľkých balíkov predať, tak tam budete. Az azt jelenti, hogy a párjával együtt To znamená, že aj so svojou polovičkou elviszik egy olyan 4500 eurós kirándulásra. vás firma zoberie na dovolenku, ktorá je v hodnote zhruba 4,5 tisíca eur. Ez egy plusz grátis. To je plus navyše, zadarmo. Most Afrikában voltunk, most jöttünk haza pénteken. Teraz sme boli v Afrike, pred 2 týždňami sme prišli z Maroka, Ott teve háton mentünk, tam sme na ťave jazdili, most megyünk Abu Dhabiba, csak ott meg Ferrari-val megyünk. ideme do Abu Dhabi a tam to bude Ferrari. Azért most őszintén, uraim, aki szereti az ilyen technikai dolgokat, Páni, ktorí máte radi také technické veci, Abu Dhabiba elmenni ebbe a gyárba, zájsť do tohoto závodu v Abu Dhabi, ingyen. zadarmo. Azért fizetik ki ezt önnek ingyen, mert havonta keres sok-sok ezer eurót. A preto vám to zadarmo firma zaplatí, pretože mesačne zarábate veľa tisíc eur. És itt az a jó, viheti a párját is. A to je na tom dobré, že môžete zobrať so sebou aj Sok svoju... cégnél vannak ilyen Valahogy. kirándulások, csak ott csak egyedül mehet az ember. Veľa firiem motivuje ľudí tým, že majú za odmenu cestovanie, akurát je to tam vždycky pre jedného. Ten partner si to musí zaplatiť. Sokszor látom, hogy a sikeres ember hazajön egy ilyen kirándulásból, azt utána elválnak. Veľakrát som videl, že ten úspešný človek sa vrátil z takejto cesty Mert sok minden történik. a rozvod už bol naplánovaný. Na itt viheti a párját is, mert az ön párja ugyanúgy megérdemli, mert ön támogatta. Takže tu si môžete zobrať aj tú svoju polovičku, pretože takisto si to zaslúži, nakoľko potrebujeme ich podporu. Köszönöm a figyelmet. Ďakujem za pozornosť, Végezetőre 2 dolgot szeretnék még mondani. ale v závere by som vám chcel povedať ešte dve veci. Az egyik, döntsék el gyorsan, tegyék fel a kérdéseit, hogy akarnak ezzel foglalkozni, vagy csak utazni. Jedna vec je, aby ste sa rozhodli veľmi rýchlo, položte si otázky, či chcete s nami len cestovať, alebo skutočne by ste chceli tento biznis. És hétvégén nagyon szerencséjük van, mert most pont lesz egy olyan technikai képzés, ahol az alapokat meg is tudják tanulni. No a máte veľké šťastie, že práve koncom tohto týždňa, teda v sobotu, bude jedno také školenie alebo taký seminár, kde tieto základné veci dostanete. Ugye én mondtam, az építőiparban dolgoztam, ez a biznisz ugyanaz, mint egy házépítés, ha van egy jó alap, utána bármikor elépítheti. Hovoril som, že som pracoval vlastne v stavebnom priemysle. Tento obchod je podobný ako budovanie domu. Ak mám už poriadne základy, tak na nich sa veľmi dobre stavia. És Szlovákiában olyan sikeres vezetők vannak, akik az egész Firefly az egyik legsikeresebbek, mint a Régi Anikó és a Fehér Laci, és átadják ezeket az alapokat az ő olyan vezetőikkel, akik már minimum arany szinten vannak. A tu na Slovensku máme takých úspešných ľudí, ktorí to všetko vedú, takých lídrov, Aniko a Lacio Ferreira, že proste nielen na Slovensku, oni sú vo svete Fireflies jedni z najlepších a dokážu vám ukázať, aká tá cesta je. Hiszen vallom, ettől jobb csapatba nem tud bekerülni, és tudnék jobb szponzort találni magamnak. Ja vám hovorím pravdu, že nevedel by som si nájsť lepšieho sponzora, ako máte vy tu na Slovensku. És ő, ha vállalkozó, vagy ha van köze vállalkozásokhoz, nagyon jól tudja, nem mindegy, hogy kikkel dolgozik együtt hosszú távon. Olyan, A ak mint a ste házasság. podnikateľ, alebo máte niečo dočinenia s podnikateľmi, tak určite viete, že nie je jedno, s kým spolupracujete. És egy nagyobb képet pedig november végén fog találni, kérje a meghívót, vagy a jegyet a meghívójától. A taký ešte širší obraz o tom, čo sme a kam sme sa dostali, môžete dostať v novembri. Lístok na toto podujatie si pýtajte od človeka, ktorý vás pozval. A meghívója mutat videókat ezzel kapcsolatban, milyen egy ilyen rendezvény, ahol a Fireflies megcsinálja ezt a nemzetközi partiját. Takže bude to veľké podujatie, kde Fireflies vlastne urobí medzinárodné stretnutie, kde bude skutočne obrovské množstvo ľudí a toho sa môžete zúčastniť. Nagyon sok országból jönnek, elismerik a sikereket, meglátjuk ki, hol kezdte és hol tart most. Prídu ľudia z mnohých krajín, kde budú samozrejme uznaní za to, čo vykonali, odkiaľ štartovali, čo dosiahli do dnešného dňa. Sok fejlesztésbe lesz jelentve megint, ott lesznek a svájci cég igazgatói. Zase tam bude naše vedenie a bude tam pre nás oznámených množstvo ďalších vývojov, ktoré
sa dostanú na tú našu stránku. És ha azon gondolkodik, hogy megevegye a csomagot, vagy nem, A keď rozmýšľate nad tým, či si kúpim alebo nekúpim tento balíček, azt mondom inkább, akkor ne vegye meg, jöjjön ide, azt nézze meg, hogy milyen üzletbe akar tak beszállni. možno radšej poviem, nekúpte si ho, ale poďte na túto príležitosť a tam zistíte, či áno alebo nie. De tegye félre pénzt, mert az, hogy biztos, hogy meg fogja venni. Ale odložte si peniaze, pretože keď sa vrátite, 100% si to kúpite. Még nagyon szépen köszönöm a figyelmet. Takže veľmi pekne vám ďakujem za pozornosť. Nem azért jöttem, hogy beszervezzem, ez biztos érezte. Nie preto som sem prišiel, aby som vás teraz do niečoho beservezem Vagy hogy most vtiahol, én azért jöttem, hogy átadjak korrektű információkat. ale preto som prišiel, aby som vám odozdal korektné informácie. Ezzel az üzlettel megcsinálja az életét, én nagyon boldog leszek. Keď tento život vyrieši, tento biznis vyrieši váš život, tak som veľmi spokojný, Ha mással csinálja meg, higgyel, akkor is boldog leszek, ön egy sikeres ember, és a társadalom számára egy fontos szereplő. pretože keď to dosiahnete niekde úplne inde, tento biznis, ja budem aj tak veľmi spokojný, pretože spoločenstvo to potrebuje. Én köszönöm a figyelmet, és ha bármi kérdésük, akkor 4 szem közt is még megválaszolom. Ďakujem vám všetkým za pozornosť a keby ste mali akékoľvek otázky, som ochotný aj medzi štyrmi očami sa porozprávať. És köszönöm Lászlónak a tolmácsolást, hogy a gondolataim átmertek. A ďakujem vlastne. Takže čo k tomuto dodať? Je tu veľa ľudí aj z našej skupiny a keď som povedal, že príde Andráš, kto ho nepozná, tak dnes ho spoznal. Ľudia, nedá sa netešiť na stretnutie s takýmto človekom. Ja som neskutočne vďačný, Andráš, za každú jednu chvíľu. Dneska ste ho počuli dávať informácie. Keď ho zažijete v tej Budapešti, kedy bude vás motivovať, potom len zistíte, čo v tomto človeku úžasnom niekde je vnútri. To, že vás pozval na celosvetový seminár. Viete, ono je to chvíľa, kedy sa nemusíme rozprávať len o biznise, kedy spoznáte kopec nových ľudí, kedy vlastne pochopíte filozofiu tých, ktorí to všetko stvorili. Že to nie je len o cestovaní a o peniazoch. Je to o kamarátstvách a oveľa veľa viac vecí. Prečo vás pozývajú napríklad na taký seminár do Banskej Bystrice? Samotné sa to volá štart seminár. Dnes ste dostali základné informácie. Aj lietadlo, keď ste odštartovať, potrebuje k tomu energiu. Dať tú forsáž, aby zlietlo. A práve na týchto seminároch sa takéto veci dejú a preto tí, ktorí máte takúto možnosť, príďte medzi nás, aby sme tam ukázali, ako sme prešli tou cestou, lebo pred rokom a pol, keď sme začínali s mojou manželkou tento obchod budovať, neverili by sme, že sa takéto niečo dá spraviť. Viete čo, to sú momenty, ktoré vo vás ostávajú raz a navždy. To cestovanie zadarmo, kedysi, viete, sa hovorí zadarmo ani kura nehrabe. Ale je to fakt veľmi príjemné, keď nevyťahujete peniaze z vrecka a plníte si svoje sny. Nie sny tých, pre ktorých doteraz možno pracujete. Fireflies je zmena životného štýlu, o tom sa bude rozprávať na našom seminári, ale treba to reálne prežiť, nielen počuť. Preto ďakujem Andrášovi ešte raz, veľká vďaka. Ďakujem jeho slovenskému hlasu, že sú úžasní dokopy. To je, viete si to predstaviť? Keby som ja vedel po maďarsky, ja ho chcem tlmočiť, lebo to je jedna duša normálne dokopy. A viete si to predstaviť? Že tu sa zdvíhali ruky, kto je zlatý, kto je to. Tu sú dvaja platinoví. To je len 6 ľudí na svete, ktorí majú túto pozíciu a dvaja medzi nami sú tu v Bratislave. Už od koho sa učíte, nie od najúspešnejších. Väčšinou sa hovorí, že ste takí ako 5 ľudí, s ktorými sa najčastejšie stretávate. Preto ja som vďačný, že sa môžeme stretávať s takýmito ľuďmi. Ja vám ďakujem za pozornosť. Tí, čo nemáte vstupenky, kľudne aj po tejto prednáške máme pre vás aj vstupenky aj na sobotu, aj na celosvetový seminár, ktorý potrebujete. Verím, že vaše rozhodnutie bude správne. Nám bola takáto príležitosť daná, zobrali sme ju za svoju, či ju príjmete za svoju vy, to už je vo vás. Ďakujeme a niekedy na budúce.
otázka, tak no jasne. Určite. Dostávaš certifikát.